Я дир диналъул вацал, гьаб тӀарикъаталъул къагӀида буго дида малъухъе. Бакълъухъа кӀудияс, къуддиса сирругьу, гьаб идара тӀарикъаталъул чагӀазухъе щвараб мехалъ, гьаб идара цӀакъго цӀакъ тӀибитӀизабизилан лъугьараб мехалъ, гӀумруялъ унаро дида ракӀалдаса гьесул рагӀи. Гьес абулаан, гьаб тӀарикъатила тӀибитӀизабизилан лъугьун тӀибитӀулеб жо букӀунарила, гьаб буго гъарила жаниб бахчун, жаниб тӀепун гӀолеб жо. ТӀарикъат буго исламалъул академия. Гьеб буго цинги бусурманчиясул бусурманлъи камил гьабулеб жо. Гьесул Аллагьасул лагъзадердехун бугеб вукӀа-вахъинги, гӀадамаздехун гьуинлъиги, кинабниги рахъалъ бусурманчи къачӀалеб жо буго тӀарикъат. Лъиданиги хӀал гьабун, навязывать гьабун, нечезавун чи тӀарикъаталда вачине бегьуларо. Устарзабазул цо устарас абуна, гьадав кӀалтӀаве керахъилев вугев жиндир васасул вас вихьулищила? Гьадав чи, гьадав жиндир васасул васасда, ле, гьанив жаниги вачӀун дихъа вирщай дуца босулареб абун абизе ихтияр гьечӀила жиндирил абулев устарас. Гьелдасанги босе, диналъул вацал, нужеего гӀураб магӀна. Нилъ тӀарикъаталъул агьлу, гӀадамал тӀаде цӀалел чагӀи рукӀине ккола, гӀадамазда жаниб гьуинлъи тӀибитӀизабулел чагӀи рукӀине ккола. Диналъул вацал, цо вацасда жиндир диналъул вац мекъса ккун ватанани, гьесие гьабулеб букӀуна насихӀат. Гьесие берцинаб рагӀиялдалъун, гӀадам чи аскӀов гьечӀеб бакӀалда гьесул ракӀ лъукъулареб куцалъ, гьеб буго исламалъул аварагасул нух. Нахъасанги гаргадун, чорокабщинаб хабар хадубги бицун, бугеб-гьечӀеб бугьтанги лъун гьаби, гьеб буго шайтӀаналъул нух. Дица гьарула нужеда, диналъул вацал, нуж цоцазасан тӀаса лъугьун рукӀа. Дунги тӀаса лъугьарав вуго, щиб жо дида нахъасан бицарав чи ватаниги, дир гьев чиясдехун, валлагьи, гьечӀо кӀудияб ццинги, дун гьездаса тӀаса лъугьаравги вуго дуниялалдаги ахираталдаги. Гьаб бусурбабазул исламияб уммат буго цӀакъ гӀатӀидаб жо. РукӀуна батӀи-батӀиял муридзабийилан, рукӀуна батӀи-батӀиял мазгьабалин абун, амма нилъ киналго цо исламалъул уммат буго. Гьеб умматалда жаниб щивасул щивасда цебе кӀудияб хӀакъ букӀуна. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من صلى صلاتنا واستقبل قبلتنا وأكل ذبيحتنا فذلكم المسلم». Нилъеца балев гӀадинав как балев чи щив ватананиги, нилъер къиблаялде вуссунев чиги щив ватананиги, нилъеца хъураб жо кваналев чиги щив ватананиги, гьев чи бусурманчи вуго. «له ذمة الله وذمة رسوله». Гьесие буго Аллагьасулги, Аллагьасул Расуласулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, защита, цӀуни. «فلا تخفروا الله في ذمته», нужеца Аллагьас кьураб цӀуни биххизе гьабуге нужеца абун аварагасул хӀадис буго. Цинги Аллагьасда гурони лъаларо хвасарлъулев, гьаб дуниялалда мунафикъилан, цинги къосаравин, гьадинавин, додинавин абун цоцазда рогьбаби рай, гьеб жо исламалъул нух гуро. Аллагьас чураги нилъер киназулго мунагьалги, Аллагьас фитнабаздасан нилъги, нилъер машайихзабиги, нилъер агьлу-хъизамалги цӀунун тайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.